Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Exit, 2019 kum a chun release ana kibol in ahi. Hiche thusim hi city mun khat a hin gas phalou ana kilha in, hiche gas phalou a chun mi tamtah pi ana thi in, hiche lai city vel sese chu ana tom jing tan, hiche lai lah a kona ana sohcha ho thusim ana ngai u hite. Movie kipat a hin pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Lee Young ahin. Lee Young hin service sum muna ti ho hi anei pon. In in aum jin an aneh jou teng leu hin, aneh nau kong le bel ho chu asop jin ahi. Hiti ahi vang a hin, a college kaina mun a hin, kolkal kitetna team leader khat jong chu ahin, hiche tournament ho a hin vel ijat ham hi ana hat tan. Hiche a thilbol theina a talent hi, ama in sum muna in ana nei pon hiti chun. Sum muna neilouvin hinkho hi amang in, mun khat khat na job apply abol jongle hiche chun reject ana hi kit jin ahile, asopinu hin ana nuisat jin totnopna ana nei jin ahile, hitia asopinu in totnopna anei ji chu ama hin nommo ana sa ji lheh jengin ahi. Hiti chun phat ana che in ahile, anu birthday ding nikho hi ahung hitan. Asopinu toh amanin jong anu birthday chu thupi tah a manpeh ding ati hon chu ahin. Asopinu jong chun anu birthday hoila man ding ham ti dan chu asei sei tan ahile, Lee Young jong chun asopinu koma chun restaurant thupi tah khat na manpeh dingin ahin sei tan ahile, asopinu jong chu anom in, anu birthday ding nikho a hin anu apa amaho li chu hiche lai restaurant mun a chun anu birthday thupi tah a mang dingin ache tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, restaurant mun chu aga lhung tauvin, amun alhun uva chun anei ho le asunga um ho chun nasatah in ana welcome uvin, ahinlah Lee Young vang chu adai chavai uvin ahi, ajeh chu sumsan sumlona aneilou jeh chu ahin, hitia adai chat vai u chu Lee Young chu nommo asa in, ahinlah Lee Young chun hiche lai restaurant sunga chun mi khat hi ahol lele in ahi. Phat chomkhat jou ahin, hiche lai muna natong waitress nungah melhoi tah khat hin neh ding ho chu ahin choi tan ahile, Lee in jong hiche nu amu phat na chun alungsunga hin akipah lheh jengin ahi. Hiche nu min hi Yuji ahin, Yuji in jong Lee amu phat na chun alungdong in ave chang lheh jeng tan ahi. Hiche numeinu hi thakhat na college ana kai u chu ahin, climbing them tah khat jong chu ahin, ahinlah kum 5 lang kimuto lou chu ahi hon tan ahi. Lee in asopinu koma hiche lai muna anu birthday man khoh ten dinga asei lona ajeh chu Yuji jeh ahin, hiche lai mun alhun u jong chun Yuji chu ahol vel jengin, hichea amu phat na chun ama jong akipah lheh jengin, Yuji in jong Lee amu phat na chun alung adongin akipah lheh jengin, hiti chun apam langin apotdoh honin akihoulim hon tan ahi. Yuji in Lee koma chun, tua ipi nabol ji hitam, ipi na natoh ham tin adong tan ahile, Lee chu akisei neo nom pon, company thupi tah khat in manager in na katong e tin asei tan ahi. Ajeh chu kong sop maimai ahi dan chu aseidoh nom pon ahi. Alangkhat a hiche lai hotel neipa achapa chun Yuji hi adei cheh in akom hin akiflirt lheh jing jin, Yuji chun hichepa chu ana mu thada in ahinlah, aneipa chapa ahi jeh chun ipi ham khat sei hen lang hile hiche lai mun anatohna muna kona akaidoh theiu ahi jeh chun aman jong imacha ana sei ji pon, hiti chun amu thada sasa chun ahou jongle ana houpi jin ahi. Hiche lai muna natong ho chun hichepa achapa chu amu teng leu amo kichat tho jing jiuvin ahi. Hiche lai scene ahung kivetsah lona ajeh hi seilou a het ding ahi jengin, amani jong kum 5 lang kimuto lou ahi hon tah vangin, giltah a kilungset kingailu chu ahi honin ahi. Alangkhat a truck khat hi ahung kimu in, hiche truck hin gas phalou apoh chu ahin, hichea kona chun pasal khat hi ahung kum lheh in, hichepa jong chun atengki a gas phalou apoh chu ahin on tan ahile, tengki a kona chun gas phalou chu meikhu bang hin ahung lengdoh tan, hiche lai vel chu ahin tom tan ahile, pasal khat in hiche gas chu ahin kitoh khah tan. Gas phalou akitoh khah phat na chun hichepa chu restaurant khat in aga lhai lut in, melse tah in akisat in athi tan ahi. Hiche gas phalou chu ahung jal cheh cheh tan ahile, hiche lai vel a jong chun mi ijat ham hin thina hi ahin toh tan. Gas phalou jong chu meibol bang in hiti chun ahung jal cheh cheh in ahile, mi athi jong hi atam cheh cheh jing tan ahi. Hitia gas phalou ajal a mi athi atam phat na chun, ahing ho chu kihinsona dingin alhai pel vel jing tauvin, alangkhat a truck akong khat hi ahung kitol tol in, Lee ho umna building in koma cylinder kinga gari chu atat tan ahile ahung pohkeh tan. Amaho chun party aman pet u chu abang u chu ahung se tan ahile alung adong lheh jeng uvin, lungdong tah chun apam langin ahung lhaidoh tauvin ahile, apam langa mi um ho chu alhai pel vel jeng uvin, chujongle gari ho jong chu akitat to vel jeng tan, amahon jong ave tauvin ahile, akhel lang uva kona gas phalou meibol banga ahung kitol chu ahin mu tauvin ahi. Apam langa mi um ho chu kihinsona ding ahin, sihmi bang hin akipel vel jing tauvin, ahile chupet don tah chun Yuji in jong Lee ho loi koma chun kihinsona dingin building in achung lang hon kaltou hite tin aseitan ahile, amaho jong chun pha asah uvin restaurant sung chun alut kit tauvin ahile, hichea chun Lee in asopinu chu ahin mu tapon, apam langin agave in ahile asopinu chu gari in ana kitungin, ama jong chun asopinu koma chun gangchel in hung kumlha in lang, hiche lang in hung lhai in tin akou tan ahile, asopinu jong chu ahung kumlha in ahung lhai tan ahile, gas phalou chun ahin hupha tan. Hitia ahin phah phat na chun asopinu chu ahung thei tapon. Lee jong chun asopinu chu alungset val a-it val jeh chun gangchel in alhai in, hailou a chun asopinu chu ahin pui in restaurant sunga chun ahin puilut tan ahi. Lee in asopinu agahuhdoh vanga chun asopinu chu gas in amat phah ahitah jeh chun ahailel in ahaidan akisuh tapon. Amahon jong apehpeh na chun ambulance call abol tauvin ahile, Lee le Yuji jong chun achung langa konin anoi lang chu agave lhon tan ahile, hiche gas phalou chun mun itobep ham chu alo tan. Ambulance ache ji aum tapon, helicopter bou che thei ahitah jeh chun amaho jong akihoukhom uvin, hiche lai muna kona achung lang pena kaldoh a, hichea kona chu helicopter a potdoh ding hi ahin gel tauvin ahinlah, asopinu ahai kisuh lou jeh chun ama pu a chetou ding hahsa ahi jeh chun Yuji jong chun pon khat hi ahin la in, hiche pon a chun asopinu chu ajon uvin amaho jong step ma chun achung langa ding hin akaltou tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile achung lang pen hi agapha tauvin, apam lang potdohna dinga hi kot um ahin, hiche kot hi chabi khat bou ahin, achabi umna chu anoi pen atop pen reception a um chu ahin, reception che ding jong chu anoi lang chu hiche gas phalou in atom gam ahitah jeh chun, hiche chabi la chu ache che chu hung thi den jing ding chu ahi kit in. Hiche phat chun amaho jong anoipa floor room a chun agalut tauvin ahile, hiche chun TV lentah hin news ana kilha tan, news chu ave tauvin ahile, news a thuphong pa chun hiche gas phalou a kona sochatna thei hi, hiche mask hi nanei uva ahile, 15 minutes nasochat thei uve tin ahin sei tan ahi. Hitia news phongpan ahin sei phat na chun Lee in jong Yuji koma chun hiche lai muna hitobang mask chu um em tin adong tan ahile, Yuji chun henge thum um e tin ahin sei tan. Hichu 15 minutes bou chu hai thei ding ahin, hichu kisuhto a anoi langa reception a chabi galah ding chu lunggel anei ahin ahinlah, anoi lang agamlhat chu toh 15 minutes kah a lahdoh jou lou ding chu chun alung akham lheh jengin, hiche lai glass a kona chun apam lang chu ave tan ahile, akhel langa chun building in khat mama hi aum kit in, Lee jong chun agel in ahile, hiche chabi reception a galah ding aboi ahile, akhel langa building in pa chu agalkai poupou ahile, achung lang hi akimat tobang bang ahin, kaldoh a hiche lai kot jong chu apam langa kona hon thei ahi kit jeh chun, kaldoh apam langa hon ding tin asei tan ahile, Yuji chun akichatpi in anoppeh pon ahi. Ahinlah Lee chun hichu abol lou ahile, gas phalou chun hiche lai mun chu ahin phah tengle abonchauva thi thotho diu ahin, chujongle ama hi a college uva kolkal themtah khat ana hi kit jeh chun akisong lheh jengin, ama jong chun a insung mite le hiche lai muna um ho chu ahuhdoh nom jeh chun hiche laiya glass um chu asepseh in akong hin akhao akhet in alhai go tan ahile, building in kikah achop ding chu achop khel ahile ama dinga risk tah, thina bailam tah ahi jeh chun apa chun ajahda in ahinlah, Lee chun apate ahilouva le hiche lai muna um ho ding agelna chun hiti chun ama jong akipan in alhai in achom tan ahile, ama vangphat na chun akhel a building in thipai khat chu ahin kituh khah tan, hiche chun alen lheh jengin ama jong anahna chun hiche lai mun chun akaldoh tan ahi. Hiche lai akaldoh chun akhao chu mun khat in aga khet in, building in pang lah a chun kolkal banga khun achom vel jing tan ahile, asopinu chun video call a hin video hi ana la in, hiche lai muna um ho chun akichatpi uvin dipdap pum a hin ave tauvin ahi. Alangkhat a Lee jong building in chung langa chun Spider-Man bang hin akalkal jing tan ahile, ichan ham aphah hin akhao chun atoh tapon, akhao chu alhap lou ahile chebe theilou ding chu ahitan, akhao chu alhap kit ahile danger cheh chu ahin ahinlah, ache lou jeh aum lou jeh chun aman jong akhao chu ahin lhamin hiti chun akal kit tan ahi. Alangkhat a Yuji le a insung mite chun akichatpi lheh jeng uvin ahi. Ama jong akalkal in ahile, aleh pen hiche building in logo Hompilu kikoina chan chu agapha tan. Hompilu chun akivol in, kivoldoh ding ati tan ahile, hichan hung kal ahitah jeh chun atha bei lha jeng tan, akivoldoh jou tapon. Ijat vei try abol vang chun akivoldoh jou tapon, aman jong agel in ahile, a insung mite ahi a, alungset nu ahi a, hiche lai muna um ho ahinkho huhdoh ding agel in hiti chun photlot lou hin atha chu ahin jeh in aga kivol kit tan ahile, chuchun ahung kaldoh tan. Akaldoh phat chun ama jong kot umna lang chun ache in hiti chun kot chu ahong tan ahile, asunga um a insung mite, alungset nu hi a um ho sese chu building in apam langa chun ahung potdoh tauvin ahi. Hiche lai mun ahung lhun uva chun amaho dinga khatveina bah chu ahin hiti chun amahon jong Achung langa leng helicopter chu kou ding kihetsah ding atin a phone torch avah uvin akou tauvin ahinla, achung langa kona hiche neocha cha vah chu light vah hi tiptip lah a chu amu diu chu thil hahsa tah chu ahi kit in. Hiche phat chun Yuji in jong idea khat hi ahin nei in, hiche lai muna um ho koma chun, hiche lai muna kona hi isochat nom uva ahile, ei chilim in kigol u hitin, i phone torch light cheh vah leu hen, eihin het diu, eihin mu diu ahitai tin aseijin amahon jong ahin bol tauvin, ahinla achung langa um ho chun hiche a phone torch light u chu avah light dang ho banga hat ahilou jeh chun amu thei deh pouvin ahi. Hitia amu louva akithopi lou phat uva chun Yuji in jong lung agel tan ahile, hiche lai building in a poster kitah light chu on bol a off bol ding chu ahin geldoh tan, ama jong ache in, abang le off bol in, abang le on abol lele tan ahile, achung langa um helicopter a ho chun ahin mudoh tauvin, amaho jong chun hiche lai muna ho kithopi ding aume atiuvin, hiti chun ahung nem uvin, khao a hin box khat hi ahin khailha tauvin ahile, hiche lai muna um hon jong asochat diu akihet phat uva chun akipah thei lheh jengin amaho jong hiche lai box chu akidel tho tauvin ahile, Lee le Yuji alut hon kah a chun hiche lai box chu adim tan ahi. Hitia adim phat na chun hiche lai muna um ho chun, nangni ana um tadi hon in, hiche loi kathahdoh tading kating, jou tengle kahung pui kit ding ahi tin amani chu dalhah in aum tan, hiti chun asunga um sese chu helicopter chun mun choma thah dingin alengdoh tauvin ahi. Amani dalha um hon phat na chun alung hon ana lheh jeng hon in, amani jong chun anoi lang ave hon tan ahile, gas jong chun amani umna chu ahin phah jing ding bou chu ahitan, hiche phat na chun Lee in jong bag khat na chun khao tamtah pi hi akipoh in, chujongle hiche mask jong chu akichoi hon in, phatechan akisem tup hon in, anoi lang chun ahung kum hon in, anoi lang chun alhai hon tan ahile, anoi langa chun koimacha jong aum tapon, athisa ngen bou hi ahitan, amani jong kinoh tah chun alhai hon in, hiti chun building in khat sunga chun alhaidoh hon tan ahile, hiche lai building in jong chu hiche gas phalou chun ahin phah ding bou chu ana hi kit tan ahi. Hiche lai building in jong gas phalou in aphah ding bou ahitah jeh chun, hiche sanga sang cheh chunga building in ache ding atin, hiti chun amani jong ache kit hon tan ahile, anahna chun hiche sanga sang cheh building in chunga chun aga kaldoh kit hon tan ahi. Amani jong hiche lai mun alhun hon a chun, a mask kisuhto hon chu expiry akichai tan, mask khat lele bou hi anei hon tan. Hiche lai muna hi aum den hon ahile, gas phalou in aphah teng chule thi teitei hon ding ahi jeh chun, Lee in jong hiche lai building in sanga sang cheh a kal ding atin, building in khat kikah chu khao ajang in, hiti chun Yuji chu achesah tan ahile, Yuji ajan jeh chun akhel lang chu aga lhung tan, ama ache phat na chun gas phalou chun ahin pha tan ahi. Hichea mask avalpa akisuhto khah jeh chun, gas in ahopa vang a chun imacha athipon, akijut jut in amani jong hiche building in achung lang chun alhaidoh hon in, achung langa kona chun avesuh hon tan ahile, building in khat sunga mi tamtah pi atang den, kithopina ngaicha ana um u chu aga mudoh hon tan ahi. Hiche aga mudoh hon phat na chun amanin jong, amani hinkho sanga hiche holoi hinkho joh chu a-it jo hon in, amaho loi chu kithopi ding atin, hiti chun light vah chun ahung kichem kit hon tan ahile, alangkhat a helicopter chu ahung kit tan. Helicopter ahung kit phat na chun ahin mu kit tauvin, amaho jong ahung uvin, hiche lai muna oh jouse chu ahung puidoh kit tauvin, amani dalhah in aum kit hon tan ahi. Amani jong hiche lai muna aum den hon ahile, gas phalou in ahin phah teng thi hon ding ahi jeh chun, amanin jong hiche lai sanga sang cheh cheh na chu ahin hol hon in, hiti chun mun tina chun ahung lhai vel jeng hon tan. Mun khat na tower ahin mu hon phat na chun tower lang chu ahin del hon tan ahile, tower umna aphah hon masanga chun anoi lah a chu hiche gas phalou chu adimset jeng tan ahi. Amani jong aban ache be thei hon lou phat na chun akisong lel lheh jeng hon in, athi jeng ding bou kigel hon tan, hiti chun akikolto hon in, haka in akap hon tan ahi. Amani akilungset hon dan, akingailut hon dan, akitah dan hi kum 5 lang kimuto lou, kilungset lou ahi hon jeng vang a chun, lungset dang jong anei hon pon, dongma jong anei hon pon, hiti chun kitah tah in apang det jing hon in ahi. Hiche pet don tah chun drone khat hi achung lang chun ahung leng tan, hiche drone a chu live stream abol u chu ahin, miho chun amani che le vale akhanchahna chu avet soh kei u, amu soh kei u chu ahi in ahi. Hiche keuseh chu hilouvin drone tamtah pi hi ahung leng tauvin, amaho chun drone a kona kithopi ding atiu chu ahin, hiche drone chu amanin jong khao chu ape hon tan ahile, drone a kon chun akhel langa building in a chun khao chu aga khit tan, amani jong chun akikhit chah hon in, hiti chun akitol phei hon tan ahile, alailung chet aphah hon ahin, ahung kitang den tan, aban jong ache be thei tapon, alangkhat a gas phalou ho jong achung langa hung leng toto chu ahi tauvin. Amani jong chun ave hon tan ahile, akhel langa drone in khao akhina jong chu ahung kital lha ding bou chu ahi tan. Hiche phat chun amani jong khao chu achep tan chop hon tan ahile, anoi lang hin akile lha hon tan ahi. Alangkhat a anu apa teu miho chun live stream a avet u chu ahin, mi hinkho hijat ahuhdoh jou lhon a, amani akihuhdoh lhon lou ding chu agel uvin ahile, apona lheh jeng uvin, athi jeng dingin bou akoi tauvin, helicopter tol ho jong hiche lai mun chu ahung lhung tauvin ahinla amani chu akile lhah na hi lhon tan, amahon jong kile ding ahi ati tauvin, khat teni vang phat na chun, gas phalou umna aphah lhon masang a chun, akhao lhon a chun, tower chun a-oh kha in, akitang kha lhon tan ahi. Alangkhat a helicopter tol ho jong chu akile tauvin, hitia akile pen uva chun, rescue team ho chun durbin hin ave lele tauvin ahile, tower phunga mi aum chu ahin mu tauvin, phatechan ave uvin ahile, Lee le Yuji chu ahitan, amaho jong akum soh uvin, Lee le Yuji chu hiche lai muna kon chun ahin ladoh uvin, dam le bit in mi athah ji nau mun a hin ahin puilhung tauvin ahi. Amani jong hiche lai mun akum lhah lhon a chun, a insung mite hitoh ahung kimuto uvin, akipah lheh jeng uvin. Amani thilbol chu mi gah mo bol bol thei chu ahipon, akipahpi lheh jeng uvin. Yuji koma chun, hiche laiya natohna muna aneipa chapa chu ahung kit in ahung kiflirt kit tan ahile, Yuji chu alung ahang behseh jeng, amei phalep tah chu abeh apeh in, chujongle hiche lai muna anatohna card chu apeh in, a itia katoh lou ding ahitai e tin adalha tan ahi. Hiche lai gamsunga gas phalou suhbeina ding hi thildang ahipon, tui ahin, amahon jong len in tui apoh uvin, gamsunga chun achap tauvin ahi. Alangkhat a Lee jong Yuji kom chun ache in, Yuji lungset dihtah a lungset hi akamcheng tah, ama jah tah hin asei khapon, hiche nikho jong chun asei kit pon ahile, Yuji in a itia ahetsa ahi jeh chun aman jong alungsetna chu asei in, hiti chun akihoulim lim lhon tan ahile, hiche pet don tah chun go ahung ju tan ahi. Hiche go ju chu vanchung langa kona ju tahtah chu ahipon, len a kona tui achapnauva ju chu ahin ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Loite ho, hiche gas phalou hin lha a chu koidang ahipon, mi phalou gang khat hi ahiuvin. Amaho chun hiche lai gamsunga population atam behseh jing jeh a, population lhomna dinga hiche gas phalou chu alha u chu ahin ahi. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.